Пацан, черт. В жизни я совсем другой человек. Как прожить в Казани на 3-5 тысяч? Я, например, не стесняюсь заниматься колбасой. О! Тема? Сәлем дуслар, сіздің иқтибарыңызға яңа тапшыру, тузға язған әңгәмә. Әлеге тапшыруда біз Татар эстрадасының, Татар сәхнәсенең күренекле, танылган, әлегенә кабынып килә торган йолдызлары белән әңгәмә корачакбыз. Мин алар белән бәйле кызыклы сораулар бирермен, алар үз чиратында аларга җавап бирергә тырышырлар. Мин Роберт Исламов, бу тузга язган әңгәмә. Нәрсәдә булса килеп чыгарга тиеш. Киттек. Салам алейкум. Вот это точила, ребята. Салам. Салам. Ну, киттекме? Әйдә. Надо обязательно хәзер әзрәккәнни монда. Электресме? Электрәме? Без дә электребез алайс. Шундай әйбәт привычка бар. Аллага шөкер, без дә электребез, электр куябыз. Мөнир, беренче сорау. Син бит инде безнең Татар эстрадасының энерджайзеры, син безнең башың белән тулайым эшкә шуңган егетебез, тырыш егетләребезнең берсе. Мөнир, менә син кайчан карамаймы, син я хәйри акциясында, я гастрольләрдә, я син автоюгыш ачып җибәрәсең, я казылык бизнес ачып җибәрәсең. Менә Мөнир, шулар турында без аерым тукталырбыз әле. Менә шу кадәр күп кешене каян җыясың, кайдан туплыйсың син аны? Юк, мин инде үзем дә бик эшләргә яратам. Мин ничек әйтергә була? Трудоголик. Эшчән егет инде син. Мин көн сайын минем эш булырга тиеш. Мин инде хәзер вакытта алам, калдырам үземә, бер-ике көн ял итәргә инде. Менә бүген мин ял итәм. Шуңа күрә син белән очраштык. Күрештек менә шундый машинада, мощный машинада йөрибез. Шуймы? О, безгә дә шуй. Советский мен нигә начальник шикелле утырам монда. Без. Нәрсә этәрде сине җырчы буларга? Ничек булды ул шуны? Ул синең хыялың, балачактагы хыялыңмы? Ничек менә син җырчы буларга булдың? Әнинең апаның расчётларын алып, массаж кылып, җырлап. Аннан соң пылесостан ни бар, насадкасы менә. Тузасы бер төстә. Җырлый дигән. Башта мин кирдем эшләргә бер ресторанга. Ресторан башлады. Каян чыкты менә шул образ, шәпәләр тегесе булса. Безнең инде директорыбыз Гүзәл Габбасовна килде дә инде, әйтә Мөнир. Мин менә китердем Кипрдан сиңа бер шляпа. Әйдә кире карыйбыз, ничек була. Тарихы менә шляпаның тарихы ничек килеп чыкты? Тыңлагыз җәмәгать. Шулай итеп бирделәр дә инде миңа, мин кидем дә. Ничектер ни? Прижилось да инде менә. Шулай үземә дә шулай шадан кемдер әйткәли, менә син Салават Мияханов шикелле. Сез Дима Билан, анда не Джастин Тимберлейк, шикелле магнит. И менә шулай итеп ничектер образ барлыкка килде. Барлыкка килде дә инде. И менә шул образ белән мин инде башладым. Шаккатыра башладым Татар эстрадасын, Татар халкын җәмәгать. Мин аны беренче тапкыр үземдә күрдем, шулай шаккатым. Әйтәм, нижели татарлар арасында шундый дәртле җырчы бар дип уйламаган идем гомумән. Һәм инде без аңа кушамат таккан ягында егетләр белән бергә радиода эшләгән вакытта инде. Дима Билан, ул Татар эстрадасының Дима Биланы булып китте. Без аны дөресен әйткәндә Салават Мияханов белән гомумән чагыштырмадык. Ул аны үзе әйтә. Димәк, алар арасында нәрсә ниндидер бер низак килеп чыкты, белмим. Анысы алар үзләре әйтә. Салават Мияханов белән. О, анда тырышлар. Минем менә шоу-бизнеска кергәндә, минем постоянно менә һәрбер җырчы белән конфликтлар. Конфликтлар постоянно. Минем артистлар буенча, артистлар белән минем дуслык юк. Минем дуслар юк. Шоу-бизнеста. Шоу-бизнеста инде. Шоу-бизнеста дуслар юк. Җырчылар арасында да дуслар юк. Чөнки бар хәлләр. Я шунап әйтәм, менә күбесе күп җырчы әйтә. Менә о, минем дуслар күп, артистлар белән без бергә эшлибез, сөйләшәбез, йөрибез. Блеф полный. Без эшлибез, аралашабыз менә концертларда, но мин алар белән дус түгел. Бар тик хезмәттәшлек кенә инде бу инде. Минем турымда бик күп нәрсә сөйлиләр. Менә Мөнир, син эшләп йөрисең, менә әлегә миңа шунда әлегә информация килеп җитте. Кемдер артистлардан әйтте, мин менә шулай Мөнир кебек тоже эшлим көн сайын. Нишләп минем квартиралар юк, машиналар юк, иләр юк. Тегесе булса мәйдан, нәрсә, үзеңнән тора. Димәк эшләмисең. Димәк эшләмисең. Эшләмисең үзеңнән. Хәзер тиз генә без синең мәктәп елларыңа күчеп алабыз, әйме? Син ничәнче елгы?
Мен 88. 88. Демек сен 31 еш. Мен 31 еш бұл Мына қарайлы, сен 88 жылы болғаш. Демек сен 90 жылларны әзгенегіне тігі тотып алдың, айма? Әзгенегіне шул жылларда оқып алдың, айма? Мына қарайлы, 90 жыллар бітін, айма? Ол өтінде 40 жыллар біздің, айма? Криминальный, шулай дейлер бітін. Нәрсегіне болмады? Криминал. Мына мәктепте оқығанда біздің егітлерін ешіктір бөлелері, пацанларны. Сен пацан, чорт. Сен мына қойсына, мына неттері. Пацан чорт. Чертило. Сен қойсына, мына неткенің. Пацан едің, сен чорт едің. Бәлки нейтрал. Мына айтасым келе, вот все-таки айтармын, что нейтрал. Нейтрал. Почему? Потому что не встревал в эти разборки. Дұрыс. Не встревал разборки, да, были разборки. Мектепте оқығанда, анда әрбір класста енді шынды кіші бар. Бір лидер бар енді. Бір лидер шынды не? Ты с кем живешь? Шындырақ бар. Шындай бірлер болған, әйе. Мына шынды не сереп берем, шынды әр болып шықты. Бір күнне мен химиядан шықтым. Біздің анда бір пар өтті енді. Мен мұнда шығам да енді, ол мені бұл егіт, біздің нашар егіт енді анда Афанасий. Афанасий? Егіт болған Афанасий? Афанасий. Оның қошаматы Фет болғанды. Білмеймін, міне айтасын керек, вот что хочу сказать я, брат, обязательно вот такие шебутные парни, их звали так Афанасий, Дема, там, міне шынды нелерінде, короче, Вован, Кабан, Алексей, міне, хан менді міне типті да мені, мында енді мен елда менді, то есть запасы, достал просто, и мен да повернулся и тоже, короче, сұқтым менде. Сұқташасын берді. Сұқтым да моторға айтырмайым. Ондан соң вообще менің мияға келмеді. Келмеді, міне айтасым керек, поэтому я нейтральный. Да, да. Я тут и не в теме, и в теме вроде. Өзіңні көрсеттің. Міне, Роберт, міне, братан, айтасым керек, міне, кто со мной только знакомится, кто со мной начинает общаться, меня Аллах сразу мнение меняет. Көбісі айтам, міне, кімдер айтам, может, все-таки может образ такой у меня. Мен сені білем, шындыне такой дерзкий, такой, слышь, что смотришь? А в жизни я совсем другой человек. Келесі сұрау, сені барысмейді білен нәрсе бәйлі? Қазір ол бір нәрсе бәйлемей. Міне біз 7 ел бірге эшләдік. Бірге эшләдік, алар мені... 7 ел, алай түгіл. 7 ел эшләгенім бұл контракт болды. Контрактта болдық, зәйме? Контрактта болдым 7 ел. Аны тұрда ойран тұқталы балар біз әлі біз? Анда, бұл контракт енді over контракт. Айтасын келе, қазір енді жүршілер білен контрактлар ясамайлар. Шынки қазір жүршілер көп. Аларға енді рахмет сөздеріме айтасым келе, алар мені енді юл аштылар. Барс медиа, алар мені ясыдылар менен Йылдыз. Мен артист. Жүрші бұларға бұл тоже бекіне ауыр. Ауыр іш, мұнда іштерге керек. Мында контракт ясадың да и все, будешь ждать у моря погоды. Это нереально. Іштерге керек, самому тоже надо работать. Біздің Радик Артемьев, мында бір продюсер шындай бар. Білесің, күлі жібердің. Ты не работаешь. Міне Барс медиа білен контрактны қошан үзілген, қошан темамланды контракт? Контракт мен үзмәдім, біз до конца доработали 7 ел. Қошан біттіңді? Алар, біз қазір енді просто сотрудничаем. Алар мен аларға. Мен алардан қызыттарымда қатнашам. Бушқа. Алар енді мен, алар мен ротация берелер. Реклама енді. Мені шулай. Шындырақ легенда имеш-мимешлер, имеш Барс медианың генерал продюсері Радик Артемьев, артистларға штраф сола барған. Нәрсе үшін? Әгер де сен оның рұқсатынан башқа бір жерде шығыш жасадың екен, бірер банкетте, штраф солғандар. Это не секрет. Көбісі шол тұрында селилер. Бұл сыр түгіл. Мені айтасын келе, вот у нас вот такая тема всегда. Молчим, и между собой общаемся, никто ничего никому не говорит. Все ничего не знают. Но бұл шынапта шулай болған еді, то есть штрафлар болған еді. Мында даже шындай білер болған еді. Если кого-то сдаешь, ты получаешь 10%.
Понимаешь, это бизнес. Бұл бизнес. То есть, да. Но я скажу про себя. А сенің сотқаның бар ма? Я не сдавал. Сотқаның жоқ. Меня сдавали до хрена. Я самый большой штрафник. Сен, мен солай деп ешеткенім. Барсмедиада бұл ең көп штраф жеуші. Штрафлар менен, там они столько бабок заработали. Ну понимаешь, какая ситуация, братан? Мында алар штарга бермейлер. То есть ты должен сидеть без штанов, ждать, пока алар сеңа банкет берелер. Алар банкет берселер, түрлелер сеңа 3-5 мың. Как прожить в Казани на 3-5 тысяч? Это нереально. Мында ведь нақша керек, в любом случае. И приходится анда-мында вертеться, работать анда-мында. Алар что сделали? Обзвонили всех администраторов, ресторанов, кафе, заключили с ними договор. Вы нам отправляете отчет по пятницу, субботе, кто выступает. Мы смотрим по базе, если этого чувака нету в базе отпрошенных. Алло, заберите письмо, пожалуйста. Иллимень. Все? Пожалуйста, легко. И отрабатываешь концертарда. Концертарда, они сами как хотят расписывали. Просто я сейчас обнародую все эти. Обнародую все как было, честно, совсем по-другому. Но как было, это реально так было. Элвингрей, Нет, мы не общаемся. Оралышмыз? Сіз білесіз, Мөнир бар, Мөнир Рахмаев бар, Элвингрей екен. Бір-біріңізді білесіздер? Мы друг друга знаем, мы даже вместе отдыхали. Қазір оралышмыз? Қазір yok, ну, люди меняются. Оның жа тұшы емесің, ол биха бик популяр дейлер? Ну, бик популяр болған еді. Я считаю, что сейчас пошел на спад. Айдар, мына шындай сұрау, сәметінде татар эстрадасында көптеннен жырлайсың, айым татар эстрадасын іштен тулайын білесің. Сеніңше мына ең жоқшы жырлай тұрған үш ир-ат, сеніңше? Прям шынап та жыр... Мына үйі мына татар эстрадасында үш. Айда, екілі айтсаң да бұла. Мына айтсам, то что біркімді жоқ. Жоқ мандылар? Шаушы мына, бәлкі тембры шүйдір, аның таушы шүйдір бар мандылар? Yok mu? Cemaat. Ne көресіз mi? Біркімді жоқ. Қатын қыздар арасында? Тоже біркімді жоқ. Шам мı? Ну, Венера Хатун'ны айтсам, ну, это уже понятно, айтырлар, вот, балалар. Сен ағылай айтырға тиіштің, сен Хамдуна апа Темірғалиевой деп айтырға тиіштің, çünkü сен оның білі дуэт жырладың. Yok, Хамдуна тоже менің бывшая ведь. Хамдуна менің бывшая. Ну да, менің башта ведь, моя бывшая Ганеева. Біз 5 жыл бірге болдық, ол қазір Данир Сабиров білен ерек. Анарсы мен өзіме таптым, блондинка, Хамдунюша. Хамдунюша, У меня конкурентов нет вообще, то есть я сам по себе. Мен айтасым келе. Өзіңе шанасың. Я один такой. То есть меня нәрсеге айтып мәселелер, я один. Потому что все-таки немаловажно. Вот что хочу сказать, что кто-то по поводу шоу-бизнеса. Попасть легко, в принципе, если есть деньги. Вообще болса, сейчас ты попадаешь. Но есть один момент. Удержаться тяжело. Идешь на кастинге, у всех один и тот же костюм. Пиджак папин, галстук до колен, короткие брюки и туфли-лыжи. Гробики. Помнишь, это? Такие лыжи. И все, и... Сандуғаш көреді көңілге. Все. И что? Скажи что-нибудь интересное, блин. Не знаю, выйди там в трусах, я не знаю, там. Что-то такое, ну, грубо говоря, бля. Не знаю, что-то не такое, чтобы это... Тема? Шәһәрләр буенча йөрдегез бит инде, әймен. Кайсы шәһәрдә сезне менә иң җылы кабул иттеләр? Шундай җылы шәһәрләрнең булса. Юк, аңлыйм. Бүтән шәһәрдә дә җылы кабул иттеләр, әймен. Ләкин барыбер менә күңелгә ятышысы бар име? Әйтәсем килә, не везде встречаться. Алай түгелме? Юк. Я не хочу сейчас там... Калятас килмәйем И в Калятасы, и не хочется меня говорить прям, вот, меня шәһәрдә әйбәт. Нифига. Шәһәрләрдә не все хорошо принимают. Даже чәй дә куймыйлар. Бірнәрсе юк. Шундыйлар да бармы? Юк, бына, дофига. Татарлар чәй җәмәгать, исегездә булдыгыз, 2 тапкыр. Менә әйтәсем килә, бик әйбәт каршылар, менә бик әйбәт каршылар. Так, Башкортстанда бик әйбәт каршылар. Тугандаш республикасы. Уфада прям бигрәк, прям анда халык урыннардан торалар да. Мунир, ты лучший. Ладно ж, как ты? Оставь номер. Оставь номер, оставь фирла. Да, оставь фирла.
Мунир, я хочу это троих. Сіз машина бір түрлі хәлләр була. Айда біздің юморист ол. Аңбыр күңілі ғыммен аралашу. Алла берсе, кстати, айтасым келе, міне, Алла берсе, міне, бұл енді мен отказанған болам, Алла берсе. Алла берсе. Алла берсе, Біз әліге құтламайбыз сені. Әйекпаға құтламай. Ләкин біз сені күткені, менің де шындай сұрау бар. Нишеп мейтем, сен отказанғаны қоман олмадың. Сен 10 ел сәхнәдә битін деймі? 10 елдан соң береге тиішлер битін деймі? Міне, шоны көрі, міне Алла берсе. Алла берсе, жамағат, біз әлі күтеміз. Біз мұны бірінші болып білдік. Ну, айтасым келе, мен көп ішлейм. Нәрсе айтмақшы еді? Сен өзің ненде машинада жүресің? Ага, ну мен тоже, бұл бит біздің Ауди, это тоже немцы же, тоже мен за немецкий автопром. Ненде машина? Вот, менің Кайен, Porsche Кайен. Porsche Кайен. Мені әлігіне яғын алдым мен, өзіме. Мен уже мені 4 ел ерім, бірінші кузовта болған менің Кайен. Біріншісі қатырым, сенің Mazda да бар, еймі? Менің бірінші машина 9, онарсы мен өзіме Mazda алған Мәскеуден, мен аэротреске кетірген ей. Мен жүрген бар бұл машинада. Мені анарсы мен өзіме алдым яңа алдым Мазданы яңа кузовта. Анарсын мен өзіме алдым бірінші Кайен. Яры, міне алардың бейлері, міне Mazdaның, Porsche Кайенның қайран, ол бейт зұр бейлі, қибатты машиналар, қойнан шыл қаттың ақша аласың сен. Бұл сұрау бұлырға тиінші, сен нәрсегіне дейсің де, сен бек көп ішлейсің, біз ана ойына сен, а сен ойына көп маласың, ойына көп бешіға, орташа аның бар, нее бар дұрыптың, таксысы? Ну, таксысы, ойына, мұнда по-разному бывает, мұнда бітінде, шуакра, около 400 примерно. 400 шыға дейсің дейм? 400 примерно. Демек, отнасына 100 мың шыға? Шул тира? Шул тира, ну, всегда бывает по-разному. Может, всегда по-разному выходит. Поэтому 350 болсын, айтасың келе, то есть, хочешь зарабатывать, работай. Әлбәтте. Шля. Дұрыс. И будут деньги, будут бабки, все будет идти. Дұрыс фикір етесің сен. Не надо там, надо заниматься всем. Я, например, не стесняюсь там заниматься колбасой, именно. Өзім барам, ол барам, өзім берем. Жабағат, бек қызық яңғыры. Мен не стесняюсь заниматься колбасой, жабағат. Да, все поняли, о чем речь. Мөнир, әйдә біз тапшыруның ақырында тігі мәғанәсіз видео темасын ябып қоябыз. Сұрау шундырақ, нәрселер өзгәрді? Туғанларың белән нинди мөнәсәбәтләр, дусларың белән нинди мөнәсәбәтләр? Гомумән син үзеңә дәрес итеп алдыңмы ул нины? Дәрес тә булды, һәм беркемдә дә мин, әйтәсем килә, менә күп бар кешеләр, кем минем тормышымдан киттеләр. Сен үзең сызып ташладың, әйме? Сызып ташладым аларны. Алар кара списокта. Шул кешеләр минем, алар хәзер мине эзлиләр. Дуслашырга тагын. Шулай менә. Шулай шылтыраталар. Мин аларга. Юк, башта нәрсә диделәр? Башта әрләп чыктылар сине, әйме? Орыштылар сине, әйме, шул видео өчен. Хәзер дуслашырга телиләр, әйме? Хәзер дуслашырга телиләр. Кемдер әйткән иде, кемдер бик күп сүзләр ишеттем мин. Шул видео буенча инде. Дуслар калды. Кем мине аңлады? Туганнар мине поддержать иттеләр. Әйбәт, Аллага шөкер, популярлык үсте. Җәмәгать без инде һәр тапшыруыбызның ахырында нинди дә булса конкурс игълан итәчәкбез. Чөнки безнең җырчылар буш кул белән килмиләр, алар үзләре белән нинди дә булса бүләк алып киләләр, нинди дә булса сувенир, презент алып киләләр. Һәм без аны уйнатмакчы булабыз. Мөнир, син бүген буш кул белән килмәдеңме, әйтәме? Юк, мин буш кул белән килмәдем. Менә шундый бүләк. Монда минем фирменный футболка, Мөнир Рахмаев. Менә монда Мөнир Рахмаев. Монда есть карта, шундый карта бар, синдикат. Ташламалар. 10% скидка. Автомойкага. Һәм менә монда шундый монда карта бар менә, Мөнир Рахмаев. Бу карта бирә кешегә скидка 10% на любое мероприятие. Шулай 10%. И һәм бу карта будет действовать пожизненно. Гомерлеккә. Гомерлеккә. Сорау шундыйрак, Мөнир Рахмаев койсы җыры белән беренче тапкыр чыгыш ясаган. Беренче тапкыр чыгыш ясадым. Дуслар, языгыз миңа да, аларга да. Җиңүчене без соңыннан билгеләрбез. Языгыз, уйлагыз, кайсы җыр микән дип әйбәт. Менә бүләк монда. Бүләк монда. Сезнеке булачак. Алла берсе. Һәм дуслар, менә әйтәсем килә, бу проект чынлап та, бик шундый әйбәт проект.
единственный проект, Оригиналь проект. оригинальный проект, мына Робертқа, Исламға бизар рахмет, шақырғаны үшін. Действительно, мына йылдыздар әзірләнігіз. Роберт сіздің yanınıza келе. Мен сіздің артығыздан келешек. Мен сізге дұрыстығына сөйләгіз. Мен кеттім, рахмет сізге, шын көңілден. Келесі ұшырашуларға қадар. Исәнлікте. Исәнлікте. Егіз рахмет. Шақырғыз. Келем.